Kannada words reading practice. A D adi adi. A rasu arasu arasu. A le ale ale. Alu alu alu. Udi udi udi. Uru uru uru. Eragu eragu eragu. Varagu varagu varagu. Kar kare kare kare. Karna karna karna. Kalyana kalyana kalyana. Kadu kadu kadu. Karu karu karu. Kala kala kala. Kalu kalu kalu. Kudi kudi kudi. Kudi kudi. Kobbu kobbu. Gati gati. Gabari gabari. Gudi gudi gudi. Guru guru guru. Ganda ganda ganda. Gundi gundi gundi. Chiti chiti. Java java. Tali tali tali. Tiri tiri tiri. Tumbi tumbi tumbi. Tode tode tode. Dala dala dala. Dore dore dore. Naga naga naga. Nadu nadu nadu. Nara nara nara. Nere nere nere. Nodu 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 nodu. Pade pade pati pati. Paksha paksha paksha. Patra patra patra. Pasha pasha pasha. Pashana pashana pashana. Pundarika pundarika. Bage bage. Batte batte batte. Beda beda beda. Mata mata mata. Magi magi